Chek enn kou mo bann plantasion ki mo'nn finn plante, zis dan bann ti bak, dakor? Bann ti container, kot vremem li efektif. Chek sa. Mo kapav montre zot zordi zour dan enn bak, komie travay zot kapav fer. Get la, get sa bred blan la ki grander. Zot pe trouve? Gran, bel bred blan. E sa, se enn pie lisou. Bien bel pie lisou. E la, mo ena trwa bred blan. Me apre, an mem tan ki mo ena leti, leti la, mo fek plante, ki grander, li fini vini. E sa, se enn pie ki apel pie bwem, bien pouse. Zot pou demann mwa enn kestion, me kifer mo met lake zwayon akote zot, akote sa bann pie la? Parski lake zwayon, li enn kamarad de tou sa bann pie la. Li, li parey koumadir to met enn 35 ladan. To kone, zenes, de zenes ansam, enn zoli 35 avek enn ti garson, zot tou, koumadir, get 35 la. Me sa bann la, zot tou, zot bann gran, bann handsome boys, nou kapav dir sa. E sa, se bann 35. Savedir sa, se zot kamarad. E tan zot pou met lake zwayon dan zot plantasion, zot plantasion pou ankor vinn ankor pli ver koumsa. Enn ta kamarad pou demann mwa, be, eski mo'nn servi kit pestisid, eski mo'nn servi kiksoz ladan? Non, pa'nn servi nanye ladan. E la, get la, enn pie brinzel, parey. La, pie brinzel la, li pe gagn brinzel, get la. E la, get mo brinzel la, zot trouve? Li la. E ki'nn plant dan enn bak, sa, lao mo lakaz. Ek kifer mo pe gagn sa, ki mo'nn mete ladan, se zis inn servi kaka vas, sa mem tou. E sa mem tou konpos mo'nn servi ladan. Ek mo ena enn de bann sekre ankor ki biento mo pou larg zot, si mo pa kone si zot interese kone. Get la parey, mo la, sa mo'nn deza fini koupe. Ek sa, se mo'nn plant dan enn ti sez. La, mo ena enn leti ki pe grandi. Dakor? E la, se sa bred blan la, ki groser li vini. Sa osi, zot pe trouve, li enn gro bred blan. Zot tou kapav plant dan bann ti bak. Kouma zot remarke, get mo brinzel ki groser inn vini, get inpe mo lisou ki groser inn vini. Ek teknik la, li bien sinp. Teknik la, se zis zot ena pou fer servi later, 50 poursan, fimie 40 poursan, e zot kapav met kokopit, melanze. Apre zot met zot bann legim ladan, li bizin pouse. Pa bliye sa tips ki mo'nn larg zot la, ti fler genda, met akote zot legim, avek met enn lake zwayon kot zot legim, bann legim la kontan lake zwayon. Mo'nn servi bak pou plante, sa se enn mama sez, lisou, li donn lisou, ladan mo'nn met enn leti tou ladan. Sa se bann ti brinzel ki mo'nn mete. Dakor, sa se enn lot lisou ankor ki mo'nn plante. Parey, nou pa'nn servi okenn sibstans chimik pou fer zot grandi, se zis later avek fimie. Dakor? Sa osi se enn bak parey, mo kapav trouve. Sa se pomdeter ki'nn grandi ladan. Pomdeter, li preske bizin kapav gagn pomdeter pou gagn pomdeter biento la. E li ver. E la, mo finn trouve, sa se enn bred petsay, dakor? Mo'nn trouve, mo'nn met lake zwayon ladan, lake zwayon, se bred petsay, se 35. Apre, zot pou trouve, mo'nn met enn fler genda ladan. Fler genda, li isi, li enn 35 de tou bann legim. Si zot pe plant legim, zot met enn fler genda akote li, e li bien kontan sa. Dakor? Sa se enn teknik ki mo pe larg zot. Parey, sa se mo bann leti ki'nn fini fleri. Normalman, sa bann leti la, sa bann lagrin la, kouma li sek, mo servi li, mo kapav resem li, e mo pou regagn leti ki pou grandi. Dakor? Sa, mo pou montre zot, sa se enn lisou ki mo'nn plante o balkon. Mo ena enn pie piman laba, me zot trouve, mo ena fler genda akote zot. Sa, li esey pous bann ti bebet ki vini pou fer zot manze, pou manz zot. Sorry. Ek sa, sa se enn fler ankor, biento mo pou dir zot, bien inportan. La, mo ena bann ti, get mo bann ti sez kotomili, e zot kapav servi li dan enn plant, dan enn ti bak mem, e zot pou gagne. Mo espere zot konpran. Ala, sa se mo bann sitronel ki mo ena, tou inn plant dan bak la, isi. Ek mo ena sitronel, e sa se mo bann lamant. Parey, sa lamant la fini gagn 1 an, mo pe nouri li. Ala, e la, mwa, mo montre zot dan mo pomdeter la. Mo met enn ti fler genda laba, preske akote li. Pa pou ena bann lezot bann bebet ki pou vini, ki pou afekte li. Me zenes, linportans ki mo pe montre zot sa, zot, si zot kapav motive, kre enn ti plas, si zot pena plas, me la ou zot lakaz, zot ena plas, zot pou bizin nek amenn later, avek rod enn tipe kaka vas, enpe fimie, melanz li ansam ek tou delo ki zot pe servi dan zot lakwizinn, delo la, zot pa zete, bann delo diri, tou sa, zot pa zet li deor, zot zet li dan sa bann bak la. E sa pou donn zot legim. Zordi zour, nou bizin kapav persevere pou amenn enn sanzman dan nou fason de fer. Kifer nou fer sa? Se nou bann zanfan osi, zot trouve ki twa kom papa, swa kom mama, zot pe persevere, zot pe montre enn kiksoz de nouvo, bann la osi, ler zot pou trouv sa, kapav dan zot, ler zot pou grandi, zot pou kapav amenn enn sanzman parey dan zot lavi. Koumsa, nou pa neseser zis panse nou bizin tir kas dan nou pos toulezour. Nou osi, nou kapav donn nou pos repo, parski tou zafer pe vinn ser, a nou prodwir kiksoz pou noumem. Mo espere zot aprann kiksoz lor nou ti pral rakont ou lasante zordi, ek mo swet zot dan mo lot post. Mersi.